Науӕдз дыууӕаздзыд Пагӕты Алыксандр йӕ ивгъуыды уӕз ӕмбаргӕ дӕр нӕ кӕны. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты хъӕбатырӕн уӕнгуаг уӕвын ӕмӕ царды зындзинӕдтӕн худӕндзастӕй кӕсын цы фӕахъаз, уымӕн ис йӕхи сусӕгдзинӕдтӕ. Сӕйрагдӕр ын у ӕнӕнизы цардыуаг ӕххӕст кӕнын ӕмӕ зӕххы куыст. Ахӕм сабыр царды номыл Алыксандр цы аргъ бафыста, уый йӕхицӕй хуыздӕр ничи зоны. Булкъон Пагӕты Алыксандры тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕг. Пагӕты Михалы фырт Алыксандры бон кӕддӕриддӕр райдайы къофийӕ. Уарзы райсомӕй газет акӕсын дӕр. Райсомы фондз сахатыл уынгмӕ рауайы ӕмӕ зарядкӕ скӕны, йе уӕнгтӕ айвазы, иу гыццыл аратӕх-батӕх кӕны. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй ныры онг ахӕм уӕнгрог кӕй у, уый ахӕм боны фӕткы руаджы. Ӕндӕр сусӕгдзинад дзы нӕй. Зӕгъын ма хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ Алыксандры бафӕзмыдтой йе мбӕлттӕ. Ӕмӕ сын ныр алы райсом райдайы зарядкӕйы, иууылдӕр ӕнӕниз цардыуагимӕ лымӕн сты. Нӕ фӕсивӕд дзӕбӕх куы уаиккой, иууылдӕр мӕ афтӕ уыцы наркотиктӕ мӕ нозтӕй куы аирвӕзиккой мӕ спортӕй куы райдаиккой, алы хабӕрттӕ, рӕсугъд хабӕрттӕ кӕниккой. Фыдӕлтӕ-иу куыд загътой, ӕвзӕрдзинад ракӕнынмӕ бирӕ нӕ хъӕуы, лӕгдзинадӕн та лӕгдзинад хъӕуы. Емӕ абон нӕ фӕсивӕд сӕ къухы лӕгдзинӕдтӕ куыд ӕфтай, ахӕм арфӕ дунескӕнӕг-иу нӕ Хуыцау зӕгъӕд. Сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, уӕддӕр афтӕ бирӕтӕ афтӕ фӕзӕгъынц, нӕ фӕсивӕд нал бӕззынц. Уый гӕды ныхас у. Пагӕты Алыксандр иу ӕмӕ дыууӕ азы нӕ архайы дугъгӕнджыты ерысты дӕр. Науӕдз азмӕ фӕцард Владивосточы. Уым райдыдта йӕ фыццаг къахдзӕфтӕ ӕнӕниз цардыуаг ӕххӕст кӕныны. Горӕты ӕмӕ регионы ветеранты хсӕн ерысты дӕр иу арӕх архайдта. Йӕ бон у дӕсгай километртӕ атӕхын. 79 азӕй нырмӕ сӕрмагонд тетрады фыссы, цас азгъоры, уый, куыд ӕмӕ цавӕр хӕслӕвӕрдтӕ йӕ баххӕст кӕнын хъӕуы, уыцы лыстӕг хъуыддӕгтӕ йӕхимӕ бӕрӕг кӕны ӕмӕ сӕм йӕ хъус дары. Йӕ фыстытӕм гӕсгӕ цалдӕр азмӕ 80 000 километрӕй фылдӕр атахт. Алыксандр йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй ныртӕккӕ дӕр ын ӕппӕт фырспортивон хӕслӕвӕрдтӕ сӕххӕст кӕнын зын нӕ кӕсы. Йӕ зӕрдыл ӕрлӕууы хӕсты рӕстӕг. Уӕд ӕм алы къахдзӕф дӕр кӕрон кӕмӕн нӕй, ахӕм каст. Авд къласы каст куы фӕцис, уӕд Фыдыбӕстӕйы сӕраппонд немыцаг фашисттӕн ныхкъуырд раттыны охыл ацыд хӕсты быдырмӕ. Арвыстой йӕ дард скӕсӕнмӕ. Уым ӕфсӕдтӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты Японы ныббырстмӕ. И мы там в окопах сидели и ждали этого нападения. Акъоппыты бадтыстӕм ӕмӕ уыцы ныббырстмӕ ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм. Советон ӕфсӕдтӕ Дзӕуджыхъӕуӕй Сталинградмӕ Уӕлахизы балц куы акодтой, уӕд нӕ арӕнтӕ хъахъхъӕнын нал бахъуыд. Япойнӕгтӕ фӕтарстысты ӕмӕ Советон Цӕдисы ныхмӕ сдзурын дӕр нал бафӕндыд. Арвыстой мӕ Хурныгуылӕн фронтмӕ. Уым мӕ иучысыл ацахуыр кодтой ӕмӕ мӕ скодтой танчы ныхмӕ 45 километры цы хӕцӕнгарз ис, уый цы ранмӕ ӕхсын хъӕуы, уый амонӕг. Радтой мын кӕстӕр сержанты цин. Нӕ дивизи нын арвыстой Ленинграды фронтмӕ, хъахъхъӕдтам горӕт Ленинград. Хӕст куы фӕцис, уӕд ма ӕртын азы бӕрц службӕ кодта Сабыр фурды флоты рӕнхъыты, райста булкъоны ном, ныртӕккӕ ис отставкӕйы. Фӕзынд ын фылдӕр рӕстӕг ӕмӕ йӕ пайдайӕ ӕрвиты. Йӕ цард снывонд кодта уарзон хъуыддагӕн, алы бон дӕр ӕрвиты йӕ уарзон дыргъдоны. Зайы йын дзы ӕрыскъӕф, кӕрдо бӕлӕстӕ, хъалгъӕн ӕмӕ мӕнӕргъы. Алы бӕлас дӕр ӕмӕ алы къудзи дӕр домы сӕрмагонд зылд. Уымӕ гӕсгӕ сӕм Алыксандр удуӕлдайӕ зилы ӕмӕ йӕ цъӕххӕлӕртты зӕрдӕхудты нӕ цӕуы. Зӕгъын ма хъӕуы уый, ӕмӕ Алыксандрыл кӕд 93 азы цӕуы, уӕддӕр зӕххы куыст дӕр йӕхӕдӕг кӕны. Это все это для еды. Иуылдӕр хӕрынмӕ сты, фӕлӕ куы фӕуынын, куыд зайынц, ноджы ма сыл дыргътӕ ӕмӕ гагатӕ куы фӕзыны, уӕд мын уый ӕрхӕссы стыр ӕхсызгондзинад. Мӕ циныл ма цин ӕфтауы. Алцыдӕр базары дӕр балхӕнӕн ис, фӕлӕ хи къухты фӕллой уый ӕндӕр у. Ацы чысыл дуне ӕртӕ азы размӕ Алыксандр сфӕлдыста Джызӕлы уынгтӕй иуы. Йӕхи тых ӕмӕ йӕ хъаруйӕ сарӕзта хӕдзар, йӕ алывӕрстӕ йын саив кодта. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй Владивосточы цӕргӕйӕ Кавказы хӕхтӕ тынг ӕрымысыд. Ныр зӕххы куыстытӕ кӕнгӕйӕ хӕхтыл йӕ цӕст ахӕссы, уӕд дзы ӕрмӕст сӕ уындӕй дӕр бацӕуы фылдӕр ӕгӕрон цин. Уарзон хӕхтӕм кӕсгӕйӕ йӕм кусын дӕр тынгдӕр рцӕуы, йӕ тыхыл ын тых ӕфтауынц. Гӕззаты Зӕринӕ, Ӕлбегаты Генриеттӕ, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ.